Karbi Traditional Music School along kacharli kevangmi atum aphan karecho ajai mek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Hamren Town Committee asai hem along kepadopon Karbi Traditional Music School along kacharli kevangmi atum aphan karecho lapen hem kimi kangpupon ajai mek kepadopon. Bangso ajai mek along aluhi aman pen MLA Rupsing Teron, EM Surjya Rongphar lapen MAC Headsing Rongphar pen chenglok kethe keding atum chetongdun rinti. Lasonsi mei along kevangmi atum aphan ingthum arni ponsi lun lam kethip ketheng tomo pen chenglok kenangsot aputhak chethan chimumponsi mesen pen mei pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Traditional Music School Hamren along kevangmi charlimi osomar atum aphan, riso ejang aphan kangthum karni lapen dak kacharli tang atum, la exam ke-un atum aphan karcho mei, so mei along atum pini dak chetongdunlo, dak atum chinghon MLA kehai do, konat atum Karbi Riso Terang chetongdunlo, lapen konat atum Karbi do. Lalo lasi bangso school kebi labangke pu ilitum non ke MLA lo, alanglitum EM dobom hu, Art and Culture EM do, husi alangtum bangso pu kan. Lasi labangso kangpu alamthe abangke lahelo, ilitum Karbi ajutang, lun temu pen chenglok pining sumpot, mirnong prakso kadokave ta ilitum ke non ke kebi rangrang asonlo. Si kachepate pu ilitum Taralangso along, Rong Aje along dodo, Karbi Rong Aje along si chepate dam. Hadak kachepate dam chot. Kethek atum si kachepate dam nangji, lasi laso kethek nangji atum pute konatlo kacharlipo. Konatlo chengthip charlipo, konatlo lun charlipo. Hala bangso abang adim ke avedetlo. Ba komane inut banghini kethek atum along dam akengri damsi kacharli dam pu lason chotlo. Lasi alangtum EM dobom hu alangtum chingvailo, than chimumlo, labangso ateng CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan lahai alam pachini alangli ta labangso jutang jubat kachinghon, lam ki kachinghon, labangso hi-o ajoine chekroidunlo lake, athe labangso school kangpu labangke Karbi Anglong Autonomous Council methang jongjong akhi adat pen lake. Assam government pen, ba central government pen tangka nangle pu ave. Sitame alangtum labangso chengponloklo, lasi pu Teron Sangho EM do ahut, kikhi ahut alangli ke, kethom a-school ingpuponlo. Laso aphrang Birsing Rongpi EM kedo ahut si pangchenglo. Non neli ahut tame dak non Hejong Dokmoka along ingpuponlo. Lasonlo, lasi labangso ke, kenangsot ke non aphi-ong nangkehang abang ong, non ke nangjilang ko do, pini amei along ta lahai klanglo dak. Pu Nijang nathu do, kethom abang nangjilang, pu alamthe dolo. Lason thaksi ha Duarbagori havar, Socheng Dhenta havar, anparta me Karbi Anglong pen angtan Meghalaya kedo Karbi atum ta hadak si school nangbithu nangji pu ansi nangkehangthu, jo lahailo. Lasonlo lasi ko-an tong bi-unji nang abangke lake CEM sir pen chingvaibom, thanlo pute un, an ke mo biponbompo. Sitame laso angbong tame aningkanvang tame kedamtang an ke long thom thom si seke kipi, chingki kethip, lun barim kelun lapen kekan labangso seke ni krepho seke kipi ke long thom thom kepado. Lasi pining non isi non Hejong hadak Borjan havar along padolo, Rongthelu along, ako non niphai 11 le pute Morigaon district along labangso a-Karbi atum nangji pulo hadak nelitum damsi pangcheng dampo. Ni krepho. Oh, Singhason ako niphai 20 di padopo, jo ako Langpher atum ta nangji pulo, alangtum ta December chiklo 7 ni la padopo pulo. Jo lasonlo lasi ako Meghalaya atum ta nangkehang dolang lasi itum chingvai prui prui lo, moning pen abangke budget along pabatponsi la seke kipi abangke non ke kethom thom po, moning ke pho bak padokok ma pu lasonlo. Lalote Karbi Anglong angtan. Athe non ke Karbi Anglong arlo ke lahai seke kipi pi nangji pulo he. Te mo ta dak ta kachithekthe katingne do ajoine si non abangke dak ta kichepithu nangkenangsot la. Konama la school kele damde adim abangke. Alo lasi ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kaike mat nangkarjap un thip ajoine lasi sub unji pu mathadam. Lalo lasi pini dak abangke kechengsi alang labangso kangthum karni laso kepado ho. Lasi ansose pining dak isi ni hini angdeng lo di, oh, hini angdeng lo. Lasi dak isi ning arong abangke lahelo, pining dak kacharlimi atum abang bang 23. Ke-ongdung heroine pen kevang ko Baithalangso, Amri havar pen kevang atum do, setam Chinthong pen kevang abang do. Jo lahailo lasi ilitum ove kimi atum angbong ansose jutang aphan, pindeng sumpot aphan, mate lun lam aphan mane kangthurponji ning hang atum do-o pu ajoine si dak anan kelu pen kevang chepaduk tame labangso a-school nangdunlo. Lalo lasi ning arong parlo, lasi ansose vangbomjilang pu alamthe si ningthelo. Lapen ladak kacharli asomar atum jongsi hekbom nangdobomlo pute muhet aji thanlo, itum Hamren Karbi Jutang havar amei tame mo ha Taralangso along chepate dam tame nong-e kelongdun unji aphansi ning thelo pu alam sitame thanlo lasi. Nangtum tame dak la havar amei atum aphan choningri kanglo, nangtum ta ansose dak. Athe ladak abangke kecharli arta laso angdeng ahoi kebi ave. Saru atum tame, retire tang tame, lasi non hejong ha Diphu along ke lu kethan abang atum retire tang atum si dak ke kecharli ong-ore lo dak abangke. Yo. Hala abangke kachepate dunji aphan pu la ning hang kali tame thek nangji pu ning hang. Lason athaksi dak tame riso jang dun dun nangpo lako. Komane retire tang atum punon mate dak ke nini mate hithi rui pen. Laso apor si anun pulo te ansose kevangji aphansi choningri kanglo. Sir la. Kepaklangji pu abang avelang tame lalo muhet pu dak me along lam ini ahut pu MLA ke hai ningjelo. Jir kedam ke paphisi ke Rongphung. Rongphung si padulo pulo. Kalang la ahok lo avedetlo. Lasi lahai kepadoji pulo tangte koson lo khoros ke nangpo nangpo ta khoros abang ta longlo, tame amonit atum mane apor kethek atum madi ho lahai ta kechepangrum kenangsot lasi. Mane jongsi kecheng abang doji ba kechengji pu jongsi alamthe dolo pulo tangte council pen ta dihin kerap dun laso ke kidunji aphan kopine ke chingvai pon unji. Ba unji mane to chesik dun asap abangke grant in aid pu kipi labangso abang avarsai doji he. Tame komane keklem kejapon abang dun nangji. Dun nangji. Dun nangji. Athe ke kepangrum nang kenangsot athe ajutang klemji pute choklim ajutang si klem nangji mate. Halaso abang kangthum thek atum kadu dun nangji pu lalo. Langchotlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.